Wel, dyma ni'n barod am Pencampwriaeth fawr fan hyn ynghylch y gwartheg. Pencampwriaeth y Biff Ifanc, yr heffer yn erbyn y bystych. A dwi'n cael cwmni dau arbenigwr unwaith eto. Berwyn Hughes Cwmedryd, croeso nôl ato ni Berwyn, ac Andrew o Landdeusant. Ac tecwyn a'i heffer goch nôl yn erbyn y bystych di o Sir Fôn, Berwyn. Le mae'n mynd i ti? I fi, yr heffer fi'n credu. Mae'r bystach yn fystach bach sioe ofnadw. Mae'n fystach bach da. Mae'r effer jyst bach fwy o bywr ar y dydd heddi. Ie'r pwer, Andrew, sydd yn cario, dwi'n meddwl, jyst yn dyfen yn y Pencampwriaeth yma. Bydden ni gyda nhw a Berwyn, bydden ni'n meddwl mae drisiad, mae ar y top eddi nawr ydi. A mae'n drisiad sioe ofnadw, ydwch chi. Mae penni, mae glistau, mae corff dau, mae coesau da dau. War y dig. Se rwy'n yn gofyn i chi wylo bai arni, fydde'n job i chi rhoi bai arni o gwbl i fod yn onest. Welon ni ddyn dod fe pan doth i mewn i gael ei lluniau wedi thynnu, oedd hi'n reit agos ato ni. Oedd hi'n gwella bob tro ni'n edrych arni yn dod rhyw ffordd. Bendigedig, war y dig. Pwy eitha hi. Crafu pen unwaith eto. A nôl ag at yr heffer. Ar yr heffer mae'n edrych, boes? Ie, fwyaf. Fyna mae'n lyged e. Ond mae jyst eisiau gwneud yn siŵr, dwi'n meddwl, yn dywe? Ydy. Falle daw'r bystach eitha Yn anodd gwybod heb roi dwylo arnyn nhw hefyd yn dywi, ti'n bod? Yn edrych ar y platiau yna, ac edrych ar y top. Ac fel beirniad, i chi moyn wneud bach o sioe. Wel, oeddi wrth gwrs chi. Pan mae'n dod i Pencampwriaeth, chi moyn tapo'r Pencampwr mas y syth, ydw fe? Na, yn union. Le mae'n mynd, tybed? Bydden ni'n meddwl bod eisiau'n gwybod beth oedd mynd i ennill cyn bod nhw'n dod mewn. Bydden ni'n meddwl bod wedi trafod y ddoi yn oed. Falle mae dim nawr yw'r amser, boes. Ond fi wedi sylwi bod mab Tecwyn yn aros reit ar ymhwys i fan hyn. Dylan, dwi'n meddwl. Dylan siwt mae'r nerfau, boi. O, dim bad o gwbl ar y funud. Mae'n cymryd i amser o hon, ond... Mae'r foment yma mor anodd i chi fel teulu, dwi'n siŵr, yn meddwl, mae mor agos. Mae'n mor agos, ynddi. Dau a ni fel da iawn, chwarae teg. Mae da chi heffer special, Dylan. O, mae'n special, mae'n neis cael magu homebred fyd, mae'n... Hwna'n golygu gymryd. Ond mae'r bystech di na, bystech bach cywir fyd, yn dweud. Cywir iawn, da a ni fel di aledig a gywir, yn job ffultur da, chwarae teg, so... A da i ti fy nôl i wylio, boi, pob lwc i chi. Dyna yw un dyfed, mae'n rhywbeth i'r teulu cyfan yn dweud i gyd yn teimlo, maen nhw i gyd yn mynd trwy'r felin yn dyn nhw dau gilydd. A Richard yn camu nôl unwaith eto. Yr arddangoswyr yn gwneud i gorau i ddangos i anifeiliaid a... Reidon sydd wedi mynd â hi! O'r bystach di! O, Sir Fôn! Mae'n bystach, smart yna de. Wel. Y cymeriad da fe, mae'n sioe. Wel, na'r peth, mae'n gywir yn dweud, mae'n edrych fel bloc solid yn dweud. Ydy. Dwi'n gwybod bod gan yr heffer y pwer falle dros yr eidon heddi, ond jyst y cywirdeb na o bosib a ffordd mae'n symud yn ddafyd yn dweud. A bydd e'n seis neis erbyn blwyddyn nesaf. Bydd bang on yn bydd erbyn y ffeiriau bydd. Bydd e 620, 634, fanna fydd e doleg nesaf yna. Wel, arbennig iawn. Cael a chael oddi, oedd hynny'n amlwg. Mae'n neis i'r Rhys, ar teulu. O'n i'n ffrindiau mawr da tad Rhys, John. Fi oedd John farw rai cwbl o flynyddoedd yn ôl. Oedd e'n gwr boneddig oedd hi'n... A'r emosiwn yn amlwg ar wyneb Rhys. Mae'n siŵr yr hyn o ti'n sôn am fyna'n ei feddwl e hefyd, Berwyn yn dyfe. Na, llongwarchiadau i Rhys felly, yr eidon di. Deian o Sir Fôn wedi mynd â hi yn y Biff Ifanc. O, Rhys, llongwarchiadau. Diolch i fel. O, mae'r emosiwn yn amlwg. Yndi. Beth yw'r teimladau, Rhys? O, wedi colli dad 3 blynedd yn ôl, a sa di bod wrth i lof bod yma efo ni heddiw yn rhannu'r diwrnod special yma efo ni. Gobeithio bod e yma mewn ysbryd yn rhywle. Yndi mae o. Mae da chi eidon arbennig fan hyn, boes?
Oes. Ie. Sgan i'n llawer o geiriau. Dwi mor Sioc yn dweud? sioc, emosiynol a hapus. Ie, yn union, hapus. Ac ymlaen nawr i'r bencampwriaeth fawr nes ymlaen. Ie. Pob lwc, cael llon gwarchiadau, Rhys. Diolch yn fawr Ifan. Arbennig. Diolch yn fawr iawn. Da iawn ti. Diolch. Da iawn.